الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما صدق الله ربنا الأعلى Sayğılı cemaat-ı muslimin, ürmetli musulmanlar, İslâm dini, bizim dinimiz insannı bütün mahlüqattan, Allahu Teala yaratqan bütün yaratqanlarından üstün tuta. Çünki Allahu Teala insanğa ayrı bir deget, ayrı bir deger, ayrı bir qırmet, qıymet, ayrı bir vasıflarnı bahşış etken. Dinimizniñ temel maqsatları bar. Yüce Rabbimiz er bir insanğa bergenlerini ondan, o insandan soracağı içün, onıñ aqqı olğanı içün, Allahu Teala onıñ bu aqlarına başqalarınıñ kirmesine izin bermey, ruhset bermey ve bunı yasaq ete. Ve dinimizniñ temel maqsadı ise bu insannıñ, er bir insannıñ bu temel maqsadlarını, temel degerlerini qorçalamaqtır. Böylece dinimiz er bir insannıñ dinini, aqılını, canını, malını ve nesilini qorçalamaqta. Qorçalamaq maqsatlarını öz ögünde qoya. Yüce Rabbimiz bu maqsatlarnı közeterek öz ükümlerini bergen ve alimlerimiz bunı böylece bizge açıqlağan. İnsannıñ şu aqları bozulğanda havfsızlıq alı ve cemaat içinde huzursuzluq peyda olmağa başlay, telüke alı peyda olmağa başlay. Eñ evelâ, Yüce Rabbimiz Öz dininen qorçalağan degerlerden birisi aqıldır. Aqıl öyle bir qabiliyet, öyle bir vasıf ki, insan onen insan ola. Yani bir insannıñ aqılı olmasa, onıñ bu dünyadaki imtiandan keçmesi mümkün degildir. Mukâfat elde etmesi, Allahnıñ razılığına irişmesi imkânsız olacaq edi insannıñ aqılı olmasa. Yüce Rabbimiz bir nimet olaraq insanğa aqıl berdi ve onıñ aqılını qorçalay. Çünki er bir insannıñ musulman olıp bu dünyada ve kelecek dünyada bahtlıqqa irişmesi onıñ aqılına bağlıdır, aqılınen doğru qararlar almasına bağlıdır. Ve, elbette, Yüce Rabbimiz dininen insannıñ aqılını qorçalamaq içün bazı tedbirler alğan, bazı ükümler qoydı ve oña köre, dinimizge köre, Alkogolli içkiler ya da narkotiklerni qullanmaq yasaqtır. İnsannıñ aqılını alıp ketken er şey yasaq etilmekte. Daa bir dane büyük bir deger dinimiz qorçalağan büyük bir qıymet, o da mal ve can havfsızlığı, insanlarnıñ canları, insanlarnıñ malları toqunılmazdır. Ve buna yaşağan cemiyetimizniñ amanlığı bağlıdır, elbet. Yüce Rabbimiz Nisa suresiniñ 29-ncı ayet-i kerimesinde böyle buyura, Ey iman etkenler! Qarşılıqlı razılıqqa tayanğan ticaretten ğayrı, mallarıñıznı batıl, aqsız ve haram yollarnen arañızda alıp bererek aşamañ ve özüñizni öldürmeñiz, Canlarıñızna qast etmeñiz, şübesiz Alla sizlerge pek merhametlidir, dep buyura Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde. Oña köre de, bir kimseniñ malını, malına böyle qast olmaqtan qorçalağan türlü-türlü günahlar yasaq etile, qumar, hırsızlıq, bir kimseniñ malını özüne çekip almaq, Qapar bermek, faiz bermek ya da aşamaq, elâl olmağan qazançlar dinimizce yasaqtır. Çünki bir kimseniñ, er bir kimseniñ malı qorçalanmaq kerektir dinimizge köre. İbn Macede keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyura, buyurğan edi, İnsanlar, Allahqa qarşı kelmekten saqınıñ, rızqnı güzel bir şekilde qazanıñ, çünki iç bir kimse azıçıq keç qalsa bile rızqını tamamen almağance ölmeycek. Elâl olğanını alıñ, haram olğanını taşlañız, dep, bu printsipni Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem öz sözünen güzelce añlattı. Can meselesine kelgende, insan içün eñ degerli olğan şeylerden birisi onıñ canıdır, ayatıdır. Ve dinimizge köre de bu muqaddes bir şeydir ve oña qast etmek, canğa qıymaq ya da sağlıqqa zarar ketirmek dinimizce yasaqtır. Nisa suresiniñ 93-nci ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Kim bir müminni eñqast öldürse, mahsus, bilip öldürse, cezası içinde ebediyen qalacağı cehennemdir. Başqa bir ayette, Maide suresiniñ 32-nci ayet-i kerimesinde ise Allahu Teala böyle buyura, Kim bir canğa qıymağa ya da yer yüzünde bozğunculıq çıqarmağa qarşılıq olmadan, Aqsız yerde bir canğa qıysa, bütün insanlarnı öldürgen kibi olur, buyurıla. Ve devamında, Er kim bir cannı qurtarsa, bütün insanlarnı qurtarğan kibi olur, dey Allahu Teala Quran-ı Kerimde. Ve mında musulman dep aytılmay, er bir insan canı qıymetlidir, onı er daim qorçalay bizim dinimiz ve biz de musulmanlar olaraq qorçalamaq ve başqasınıñ aqqına kirmemek kerekmiz. Ve Nesaide keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem böyle buyurğan edi, Bir müminniñ öldürilmesi Allah qatında dünyanıñ yoq olmasından daa büyük bir günahtır. Bütün dünyanıñ yoq olması o qadar büyük degil ki, bir insannıñ, yani mında da bir müminniñ dep ifade etile, bir müminniñ öldürilmesi o qadar da büyük günah olğanı ifade etile. Ve degerlerden soñkisi, nesilni qorçalamaq, sayğılı cemaat-ı müslimin. Nesil ne demek? Nesil, yani er biriniñ evlâdı, balaları, torunları ola, işte mına buna biz nesil aytamız. Yani o bizden kelgen evlâtlarımız, balalarımız, torunlarımız ve onıñ devamı. Ve dinimiz boyunca Evlâtlar, balalar tolu qorantalarda olmaq kerek. Yani nikâh qıyılğandan soñ, bir de bir evlilik olğandan soñ, ondan soñra balalar peyda olmaq kerek. Ve er bir balanıñ nesebi, qaydan, babası kim, anası kim, episi bilinmek kerek. Ve böylece bu em de cemaatnıñ aqqı, em de cemiyetniñ, yani bunıñ bilmesinden, bilmesindeki aqqı. Ve eñ ziyade de evlâtlarnıñ, balalarımıznıñ aqqıdır, sayğılı cemaat. Ve oña köre de dinimiz nesilni qorçalamaqnı maqsat qoyğanı içün nikâh emiri bardır. Yani nikâhnen ancaq evlenip, bir qoranta qurıp devam etmek mümkün, bala saibi olmaq mümkün. Ve Quran-ı Kerimde Yüce Rabbimiz, Ve lâ taqrabuz-zina, zinağa yaqınlaşmañız bile dep buyura. Zinağa yaqınlaşmaq bile, yani nikâh olmadan munasebetke kirmek bile dinimizge köre bu yasaq olğan, büyük günah olğan areketlerdir. Bu yasaqnı, Allahu Tealânıñ bu yasağını bozğan ne qadar qavımlar bar ki, Quran-ı Kerimde añlatıla, olar yoq etildi. Yani Allahu Tealânıñ qoyğan qanunlarını bozğanları içün en Allahu Teala tarafından ğazap, bir ceza kelgeni içün, em de özleri öz cemaatını bozğanları içün böylece yoq olıp ketken nice qavım bar ve biz de bu yolnı tutmamaq kerekmiz ve bu degerni hususan şu künlerimizde güzelce tutmağa tırışmaq kerekmiz. Yani nikâh olmaq kerek, zinadan uzaq olmaq kerektir, elbet. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ bu munasebetnen aytqanı hadis-i şerif bar. İbn Macede keçken bir hadiste Peyğamberimiz buyura, Er dinniñ bir tabiatı bar, dey Peyğamberimiz, ve soñra qoşa, İslâmnıñ tabiatı da utanmaqtır. Yani dinimizde utanmaq, utanmaq issi imandan kelgenini Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bu ve başqa hadislerinde ifade etti. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, er birimiz öz dinimizni kütsek, mına bu degerlerni dinimiz qorçalar inşallah ve cemaatımız doğru yolda olur, cemaatımız sağlam olur ve devam eter. Eger bu Allahnıñ qoyğan maqsatlarından uzaqlaşsaq, Allahu Teala qoyğan yasaqlarını bozsaq, ya da Allahu Teala emir etken şeylerni yerine ketirmesek, biz de tarih sanasından yoq olmağa mahküm olacaqmız, ketecekmiz, yoq olacaqmız, bir şeyimiz qalmaz. Ve oña köre de dinimizni qorçalamaq kerekmiz, dinimizniñ emirlerini yerine ketirmek kerekmiz. Bileyik ki, din fıtrattan olğan bir şeydir, Allahqa iman, Bu duyğularımız, er şey Allahtandır, elbet, ve ne qadar da biz dinimizden uzaqlaşsaq, şeriatımız, dinimiz qoyğan bu maqsatlardan uzaq olsaq, o qadar da biz öz asıl bu dünyada yaşağan maqsadımızdan uzaqlaşqan olurmız. Bu da bizim maneviy ölümimiz olur. Yani biz bu dünyada yaşarmız, belki Belli bir vaqıt içinde zevq sürermiz, bir şeyler elde etermiz, amma o bir dünyada Allah qatında esap bergende ziyan etkenlerden olurmız. Yüce Rabbimiz er birimizni bundan uzaq eylesin. Yüce Rabbimiz er birimizge dinimizni yaşağan, dinimizni yaşatqan, evlâtlarımızğa ögretken qullardan olmağa nasip eylesin. Sayğılı cemaat-ı müslimin, hususan bu qış mevsimlerinde mına dinimiz tiklengen müesseseler olğan camilerge qol tutmağa yardım eteyik, çünki qış vaqtında, meselâ, camini böyle sıcaq tutmaq, abdest içün sıcaq suvnu yapmaq, türlü-türlü masrafları çoq ola. Em bu cami, em Qırımda olğan başqa bütün camiler, qayda olsañız, Mümkün olğanı qadar yardım etmege tırışıñız, inşalla, Yüce Rabbimiz sizge bu camiler ne qadar turğance sadaqa-i cariye olaraq yazar. Sadaqa bermege camilerge unutmañız, camiler ayaqta tursın inşalla. Ve hususan hastalıq vaqtında yaşaymız, pandemiya vaqtında ve kene daa bir nevbetteki dalğa kele. Yüce Rabbimiz er birimizni bu koronavirus olğan ya da başqa hastalıqlardan qorçalasın. Böyle sağ-sağlam yürmege nasip eylesin, tedbirli olayıq inşallah. Ve kim de kim hasta olsa, Allahu Teala olarğa acele şifalar nasip eylesin. İnşallah er birimizni sağ-sağlam böyle yaşap, dinimizniñ kerek olğan areketlerini, ibadetlerini, Allahnıñ emirlerini yerine ketirmege Yüce Rabbimiz er birimizge nasip eylesin. Amin. Yüce Rabbimiz er birimizge musulmanca yaşamağa ve musulman olaraq soñ nefesimizni bermege nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asayte bi taqvallah. İnnallaha ve melaiketehu yusallun alen nebi, ya eyyühellezine amenu sallu aleyh ve sellimu teslima. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحمي حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله العظيم.